That was in 1818. Omo ye say nipa every na ko ba bia ye be kwa akon bia ye be chichi nipa ba bia no. Enhia se obekire nipa no na se. Ya de dom na chichiri kuru. Hey! Na je say wo di nipa ne ba wonya donko enche na se ofia. Fine. That brought the expression Asante nkae. Asante nkae. Enye boni ya asem. Other ethnic groups only be kwa akon na be defeat be do ba. Be ye dibi ma hu se wo ye donko. But the better the person be Asante nation e be trenti. Ni e de be ba bia no. Mamu nchira na ase wa ba be kan ye ho. Okay. So that expression Asante nkae na man for kan. Wow. Na man for kan say bia ye obonia ye